Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, sampun makatah tigang bulan pasar hewan ring Kabupaten Karangasem katutup, sangkaning panglalah penyakit mulut dan kuku PMK. Kauningin, pemerintah Provinsi Bali marencana pacang mawali mungkah pasar hewan inucap. Dewan Karangasem dahat nyokong pasar hewan mawali kabungkah. Wakil Ketua DPRD Karangasem I Nengah Sumardi maosang, paiketan dane dahat nyokong yening pemerintah provinsi pacang mawali mungkah parikrama ring pasar hewan. Daweg limbaknyane panglalah PMK, pasar hewan katutup sane matujon nambakin virus PMK. Tios rauh saking para dewan, pangaptin inucap taler rauh saking para pangepul, petani, peternak, miwah krama sane maswagina ring pasar hewan. Kaptiang rencana indik mawali mungkah pasar hewan digelis kalaksanayang. Kawewehin, pet prade pemerintah pacang mawali mungkah pasar hewan inucap, majanten pemerintah patut nyelehin indik risikonyane, rumasuk wesananyane majeng pangepul wiadin para peternak. Santukan yening pasar inucap sayuwakti kabungkah malih, majanten mapikenoh pisan majeng krama. Tios punika taler sida nincapang pikolihan majeng pemerintah. Mawinan salami pasar katutup, nenten wenten pikolihan sane rauh saking parikrama pasar hewan inucap. Yening pasar hewan sampun kabungkah, kaptiang panglalah PMK nenten nglintangin pasar hewan. Eka Prananda, Bali Post, nguningayang.